Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli kaya mugona banji koma ife kuno ku polisi sitinagone kudikirira kuona kuti chichitike ndi chani pamene masapota a DPP anali komweko ndipo anthu achezera konko. Nde apa tikufuna tikupasireni zina mwa zimene amayankhula anthu usiku umenewu makamaka zimene ayankhula a Fredicus Penjani Kaluwa usiku umene tachezera kuno. Tateni timve. Mwana Fredo, mwina mwajiona ukajofunikira modani una kuti mupezeke nawo nthawi zinozo kunoko ku Blantyre Police pamene wana Suleiman asekeledwa inonso pokhala wamkulu wa Chinyamata ku chipani cha UTM. Yeah, thank you. Kumangidwa kuko ndisaini kuti kuli panic mbali naye komanso I think solidarity ena feso even tamangidwapo kumaso kumbali yathu takhala kuona pambi ndatsogo yathu akakumangidwa maka solidarity mavuto amene kumanawo Malawi si mavuto a chipani mavuto a Chimalawi so ifetu kunomekata Malawi nzathu wamandira ma problems ma challenges amene Malawi ndanenera si antu mozi amene akakutuma kali ndatos so vuti kunoko because tuziwa kuti malamulo akufana constitution imanena kuti member of parliament akamagwira ntchito ali immune according to the constitution samene omangira ngati member of parliament akugwira ntchito no matter kuti kuli issue yanji komano honorable Suleiman time na mamanga anawo kuti ali immune according to the constitution kumalawi kunoku kulibe munthu olomozi amene ayabva constitution kupambira president kandi TA kandi ndantose ya below the constitution so nobu it's a statement kuti fe we are not happy this means we did it's a statement kuti we are united as Malawians it's a statement kuti will be tackling challenges masana even usiku ziko tukaza kwambia solidarity national mayor solidarity uzeni uri likonkulu Omale ndo pata hii. Mama wa Mbembe. Yes, sir. This is the job, Mbembe. Aite kupida. Okay. Yes, sir. Magari. Ambeza. Muri bwino. Ndio shadow wako ngesi sana. Shadow wife. Shadow yes. Ndio Bana balibe tilipano pungwe So. Fire. Ngoja kuzuminya wenyewe nake. Ndio dunga sasa. Kima kamtu. What do you do when you
sana. Muli kuno mpaka na nthawi ino iyi ndi almost 9 o'clock ya usiku. Kwenikweni mwati simuchoka malo wano, chifukwa chani simuchoka? Ife sili kuchoka atu malo wano. Udikira tuone kuti kodi bwana wathu apangane bwanji. Kuma zati fe njoke kuno usiku na mude anteza kena ikakuliyongeka yakuti mawazinamiza nefe tufuna tigone pano limozi ndiyeyo. Paka pamili akamacho pano ife tikuchoka. Koma ngati asa kuchoka pano fese tikopa. Mukuti simuchoka mpaka na mawa? Tichoka mpaka mawa tikatipa. Oho. Ndathokoza kwambiri. Sio kwambiri. Manila session is like today on 16th January 2024 for the fight UNC and Osaka. Also celebrating the years. We're partying here. Everybody for Manila. Zero watu Kamuja Banja. Pamene mukona bali choimbira hapa. Chimene sijira chukondwerera kuti Mona Suleiman amene wakhala ako amenyera nkhondo pale mmasomaera ndipo alinali limodzi agola naye anthu akusangalala panjapo lero zinachitikepo zoona adi kuti malo ano ndaboma siamumviyayi tawasoda mang'ala pano tikumwa chiliyo chimene tingafune chiliyo chimene tingafune London Police Station 6 January.